Noj qab nyob zoo txug ib tsoom kwv tij nkauj muam Moob nyob sau fuab cua, los yog ib tsoom phooj ywg kws peb tau sib caum sau fuab cua na. Ib tsoom tub tsoom kiv tsoom tij tsoom viv ib tsoom phooj ywg mov tshua nyob sau fuab cua, vam has tas suav dlawg yuav noj qab nyob zoo na ib tsoom kwv tij Moob. Yog le ntawd nub nua yog nub vas thij 27 lub 7 hlis ntuj xam qus ib tsoom kwv tij Moob, xyoo 2026 na. Yog le ntawd nub nua kuv Yaaj Txwj Zeb kuv yuav muaj lub sij hawm nug lug tham ib qho video rau peb nug koom ua ke lom zem ua si. Kuv yuav lug tham txug ntawm ob dlaim dluab los yog ob tug qauv. Kuv txawm tham tau zoo le caag los ib tsoom kwv tij Moob mej zam lub txim pub kuv na. Kuv yuav tham tug qauv thib ib, has txug tug qauv ntawm kws peb yuav lug ua ib tug zoo thawj coj rau ntawm ib cuab neeg. Tug qauv thib ob yog tug qauv peb lug ua ib tug zoo thawj noj rau ntawm ib cuab neeg, ib tsoom kwv tij Moob. Yog le ntawd kuv yuav lug tham ob tug qauv nuav los yog ob dlaim dluab nuav. Kuv txawm tham tau zoo le caag los mej zam lub txim pub kuv ne tsoom kwv tij Moob. Kuv tsis has leej twg, tsis noj leej twg nkaub, tsis tuav leej twg npe, tab sis txawm has raug leej twg lawm los zam lub txim pub. Txawm has raug leej twg los thim xaav xob ua li ntawd na tsoom kwv tij Moob. Yog le ntawd kuv ua ntej kuv yuav lug tham ob tug qauv kws zoo thawj coj hab zoo thawj noj. Ib tsoom kwv tij Moob, kuv thaub ib ruam rov tom qaab kuv tham ob peb lus tom qaab kuv mam tham moog na. Luag tej laug has tas lub nplaj teb no tsaav tsi nyob tsim nuj, nyaj txag nyob tsim nuj, tsaav tsi nyob tsim nqe, nyaj kub nyob tsim nqe, peb ntshaw nyaj txag ntshaw nyaj kub, ib tsoom kwv tij Moob. Tab sis nyaj txag npug qhov muag ua tau rua peb leej tuab neeg tug zoo thawj coj ntsej muag lu aav na tsoom kwv tij Moob. Yug noj lawm ib qho nyuag nyaj tab sis ntsej muag lu aav tag ib tsoom kwv tij Moob. Yog le ntawd kuv yuav lug tham ruam nuav has tas nyaj txag yeej peb yeej ntshaw, tab sis peb yuav tsum noj nyaj txag yam kws ncaj nceeg. Peb yuav tsum moog khwv kom ncaj nceeg, peb xob noj nyaj txag tsis ncaj nceeg, ntsej muag lu aav ib tsoom kwv tij Moob. Yog le ntawd ruam nuav kuv tham le nuav xwb na. Kuv yuav tham ntxiv moog. Ua ntej peb raws le kuv pum na, peb tsuas yog muaj tug zoo thawj noj xwb, tug zoo thawj coj muaj hab los muaj tsawg ib tsoom kwv tij Moob. Ho tug zoo thawj noj mas ntau heev le ib tsoom kwv tij Moob. Yog le ntawd kuv yuav lug tham ruam kws tug zoo thawj noj ua ntej, vim peb yeej muab tsis tau tug qauv zoo coj lug siv ib tsoom kwv tij Moob. Es kuv txawm has raug leej twg los zam lub txim pub na. Kuv yuav los has txug dlaim dluab thib ib tug zoo thawj noj ib tsoom kwv tij Moob. Koj nam koj txiv yeej txawj yug koj, yeej muab tau lub sab txawj sab ntse, tus neeg hlwb dlha ceev, tswv yim laj lim tswv yim zoo rau koj. Tab sis, tshuav qhov tab sis, ib tsoom kwv tij Moob, tej kwv tej tij tej nam tej txiv, leej hlub tus yau, tej neeg tej tsaav cav cab sab rau yug, muab yug teeb lug ua ib tug thawj coj thaum xub thawj na. Luag cav cab sab rau yug, luag muab yug lug ua tug thawj coj. Muaj ib rooj noj luag hu yug tuaj peg lub hauv rooj luag le noj. Muaj ib rooj noj luag yuav ca yug nyob huv vaj huv tsev luag le noj, yog yug moog qav moog num lawm luag tub tsis noj, luag ca yug lug luag le noj. Luag cav cab sab rau yug kawg thaum xub thawj na. Tug zoo thawj noj tug nuav, ib tsoom kwv tij Moob, yog tug tuab neeg zoo le nuav na. Tug tuab neeg ib rab rag ob sab ntse, ib tug neeg nov xoom huam, nov tod tuaj tig hlo rau tod, nov tod tuaj tig hlo rau tod. Piv tau has tas muaj ib rooj plaub, Twb yog koj kwv koj tij muaj ib rooj plaub ntag. Ib tsoom kwv tij Hmoob, tsis has dleb has ze na, koj kwv koj tij luag muab koj lug teeb coj ib paab kwv tij ntawd ntag, ua ib tug thawj coj rau koj paab kwv tij ntawd ntag. Tab sis koj tsis ua ib tug thawj coj, koj dlhau tus thawj noj. Muaj ib rooj xaiv lug dlhau rau tsav Moob sab tod, luag paub has tas koj yog tsev Moob ntawd tus thawj coj, los yog koj yog tsav Moob ntawd tus thawj coj, tej zag ntshe koj yuav dlhau ib tug thawj noj hab, luag yeej xaav li ntawd. Luag muab txuj cai lug luj kag luj sab luj qeg, luag yuav xub tsis moog koj tus neeg, koj tus neeg yog tus kws luag has tas nqaj dlawb xeeb kas no xav. Luag paub has tas yog nce txug rooj nom rooj tswv los yog rooj plaub rooj ntug, koj yuav yog tus kws tuaj tiv plaub tiv ntug, yuav tuaj txheem plaub txheem ntug. Ib tsoom kwv tij Moob, luag muab kag ib pob nyaj txag tuaj ntsaws nkaus koj lub qhov ncauj, cev nkaus koj lub nab tsho, luag cev kag ib lub nab xoov ntawv dlawb dlawb rau koj, nyaj txag nyob huv. Ib tsoom kwv tij Moob, peb tam neej no na, luag lub nab xoov luag cev rau koj tsis lam yog lam cev, luag lub nab xoov ntawd nyaj nyob huv. Luag muab lub nab xoov ntawd cev nkaus rau koj, luag has tas kuv muab pas dlej no rau koj haus, es thov koj, es koj tsa lub zag mus saib kuv, es muaj luj los muab ua yau, muaj yau los muab ua tag, es thov koj tsa lub zag mus saib kuv, es kom koj muab rooj plaub rooj ntug no txav raws li kws kuv txuj kev ntshaw. Ib tsoom kwv tij Moob, tus zoo thawj noj nuav pum nyaj txag, nyaj txag paug qhov muag. Ib tsoom kwv tij Moob, thaum kws koj tsis tau tau luag cov nyaj mas koj nrug koj tus kwv tij sab laj mas koj sab laj muaj chaw txawb chaw rau na, txawb muaj qab nqa muaj teg na. Tab sis thaum koj tau luag cov nyaj noj ntsaws koj lub nab tsho kag lawm, ib tsoom kwv tij Moob, koj has rau tus tuab neeg ntawd has tas ua li los ua li mas, yog li ko los kuv li mam saib xyuas. Ib tsoom kwv tij Moob, peb Moob lu lug tas mam saib xyuas no ces lu lug no yog lu lug tseeb lawm na ib tsoom kwv tij Moob. Koj cia li muab luag cov nyaj ntawd khaws ca tso koj lub nab tsho lawm ib tsoom kwv tij Moob. Koj tus kwv tij paub has tas koj yog tus thawj coj puab teeb lug tus thawj coj, rov qaab tuaj sab laj rau koj, ces koj has ub has nuav ntag lauj, tsis xuv rau koj na, tshuav tus tod tus peg tus tid. Ib tsoom kwv tij Moob, ces koj has ces has tsis nplaum tsis txua lawm ntag. Ib tsoom kwv tij Moob, yog txug thaum kawg koj tsis muaj tus thawj coj zoo ntawm koj es kawg rau tus ko, tus thawj noj ko, rooj plaub rooj ntug nce hlo rau sau rooj nom rooj tswv, nom tswv hu kag ob tog tuaj txug. Koj tus thawj noj ko tsis txav cai rau koj li na ib tsoom kwv tij Moob. Lam moog raws li kws koj qhov kev ntshaw, tab sis tsis hais lug lug tseeb rau koj li lawm, tsis nplaum tsis txua li lawm ntag. Tej zag mas tub tsis moog hab, ho tej zag mas moog tab sis moog ces tsuas yog mus nas koj xwb na ib tsoom kwv tij Moob. Nas koj yog nas li cas? Luag tug sab tod luag txheem khov kho, luag tas tawv khov kho, tab sis koj tug kwv tij ntawd tau luag cov nyaj noj lawm ces txuj cai tsis muab lug xub li, tsis muab lug txheem lawm. Tsuas yog tsuam koj has tas, luag tej laug has tas zoo rau luag es khib rau yug has zoo, es puam chawj cas khib rau yug. Koj tus thawj noj ces has li no xwb na tsoom kwv tij Moob. Ces tsuam zuj zug tsuam zuj zug ces coom kuaj koj tsis muaj cai ib tsoom kwv tij Moob. Tus neeg zoo cia li swb ib tsoom kwv tij Moob. Ces koj has ib zaag tuaj los tus tod has ib zaag tuaj, koj tus thawj noj na has ib zaag tuaj. Ces txug thaum kawg na, yog koj yuav li koj tus thawj noj has no ces koj tus thawj noj kuj tsis has li cas rau koj na. Tab sis yog koj tseem muab tau qhov puav cai coj lug xuj tas qhov nuav ne ua li nuav, qhov nuav ne ua li nuav, has li nuav, yog li nuav no ces koj tus thawj noj ntawd dlig koj ntag lauj. Ua koj tsis yuav kuv has koj tseem yuav yuav leej twg has no ntag lauj ib tsoom kwv tij Hmoob. Thaum koj tus thawj noj tau luag cov nyaj na, koj tsis yuav kuv has koj tseem yuav luag twg has, dlhau qhov no tau kuv tsis txuam lawm na. Koj mus koj na, koj nkoos koj kheej na, ib tsoom kwv tij Hmoob. Ces yog zoo li nuav lawm ces yuav yog tus tswv cuab plaub ntawd nws koob nws tus kheej, yog nws tsis koob nws tus kheej ces yuav ua ib sab nyoo luag, es ca koj tus thawj noj ntawd noj luag cov nyaj, es muab koj tsuam ntuv tsawb tsuam mus ntxhov moog ib tsoom kwv tij Hmoob. Dlhau ntawd koj mam rov qaab lug sab laj rua kwv rua tij rua phooj rua ywg los luag has tas txuj cai yeej tsis raug swb, tab sis yog xyov yog ua li cas koj tus thawj coj ntawd ca le muab koj tsuam li ntawd lawm xwb. Ces luag has tas tsuv tsis tus tsuv, ces luag yeej paub has tas luag muab nyaj txag ndlav tab sis luag has tsis tau ib lus tseeb, luag tsis pum khoom kas. Ces koj ca le yuav swb tus neeg ntawd moog ces koj tu tu sab koj lub neej ib tsoom kwv tij Hmoob. Ces koj tus neeg tsis txhum ca le yuav swb, tus neeg txhum ca le yuav yeej. Ho tus thawj noj ntawd ne, tus thawj noj ntawd ces lam noj luag ib qho nyaj tab sis ntsej muag lug av tag ib tsoom kwv tij Hmoob. Koj tus kwv tus tij ntawm koj xub ndlag kag ntawd los yeej muaj ib qho kev xaav tas o, ntshe nws noj luag nyaj lawm lauj no. Ho tej phooj tej ywg sab nrau los luag yeej ntaus nqe tau has tas koj noj luag nyaj lawm, koj muab koj tus kwv tij tsuam. Ho tus sab tod lauj, tus kws muab nyaj txag ndlav koj ntawd lauj, tus ntawd ces kev txig rau koj xwb tag ib tsoom kwv tij Hmoob. Thaum nws ntsib nthav koj mas nws zoo sab kawg, nws has tas phooj ywg koj paab kuv, kuv zoo sab rau koj kawg no tag. Tab sis dlhau tod ces kev txig rau koj xwb tag, lawv tas tus nuav dliav no quav tsw twg moog twg xwb a, peb muab quav pleev qhov ncauj ces lawv lag pob tw xwb a. Tus nuav dliav tus nuav no xwb lauj ib tsoom kwv tij Hmoob. Tes koj lam noj luag ib qho nyaj, tab sis ntsej muag lug av tag ib tsoom Hmoob. Luag ntsib nthav koj mas luag ntsab nkaus koj teg na, nchum na, ntsab nkaus koj teg nchum ua kev zoo xa npais ua kev zoo sab rau koj ntag. Tab sis tseem ceeb tag tag ces luag ua has tas koj ntsej muag lug av lawm, dliav noj koj ntsej muag lawm, luag has li no rau koj xwb. Luag tsis qhuas koj na tsoom kwv tij Hmoob na, luag tsis qhuas koj na. Koj noj luag ib qho nyuag nyaj tab sis koj ntsej muag lug av tag, xyov luag yuav lug av pes tsawg xyoo. Koj puas txawj txaj muag na ib tsoom kwv tij Hmoob, tus zoo thawj noj. Yav no tod peb yuav tau tsum tseg. Kuv tsis noj tus twg nkaub tsis tuav tus twg npe tab sis kuv yeej pum cov kwv tij cov thawj noj kws zoo li no muaj coob coob tug na tsoom kwv tij Hmoob. Es kuv has rau leej twg los tsuas yog has tus ntawd xwb, kuv tsis noj tus twg nkaub tsis tuav tus twg npe ib tsoom kwv tij Hmoob. Nqe ntawm tus thawj noj ces kuv has li no na. Kuv yuav has txug nqe ntawm tus thawj coj, tus zoo tus thawj coj ib tsoom kwv tij Hmoob. Zoo tus thawj coj yog tus zoo li cas? Nam txiv txawm tsis txawj yug txawm yug tau tus neeg tsis txawj tsis ntse, lub tswv yim dlha tsis nrawm, los yog tus neeg ncaj nceeg dlawb huv, paub kev paub cai, paub qhov sab qhov qeg, le teb le chaw hum teb hum chaw. Ib tug neeg tsis ev xaib tsis ev qhuam, ib tug neeg tsis ua neeb ob lub taub hau, has lus twg has lus ntawd. Yug nam yug txiv yug tau yug yug ib paab kwv tij, luag yeej saib hlo tas tus nuav tsis ntse luaj twg tab sis ib tug neeg ncaj nceeg dlawb huv, sab luj sab ntev coj tau kwv tau tij, luag muab yug lug coj ib paab kwv tij. Thaum luag muab yug teeb luag ib tug coj lawm, luag yeej muab yug tsaws rau lub sam xeeb. Luag muaj xaiv muaj lug muaj sab muaj qeg muaj noj muaj haus, luag yuav tog yug, yug luag ho tau chaw sab laj, luag yuav tog yug luag li noj. Ib tsoom kwv tij Hmoob, peb moog nyob luag lub hauv rooj hais li tsim nyog. Ib tsoom kwv tij Hmoob, tus nuav yog ib tug neeg, nws tsis ev xaib tsis ev qhuam, muaj xaiv muaj lug muaj ntau, nws muab nyem kom miv, muaj miv nws muab nyem kom tag, nws tsis pub plaub ntug nthuav dlav. Yog qhov twg yuav siv tsis tau lawm tag tag, nws yuav tsum muab nws tus kwv tij hab tus tod, tus kwv tij, tus tod txuj cai lug rheeb saib. Yog nws tu swb lawm, thov khuav ko taw. Ib tsoom Moob luag tej laug tub has tas, peb nce plaub nce ntug npaum nkaus lub paag dlej, peb yim kwv yim tub xwb, tug neeg txhum txhum tom tsev tuaj lawm, thawj lug lug txhum tom qaa lawm ib tsoom kwv tij Moob. Tsis yog yuav tuaj dliv ntawm lub rooj plaub mas yeej na, mas txhum na, txhum txhum tom tsev lawm, yeej yeej tom tsev lawm. Yus ntsuag zoj yus tug kwv tij txhum lawm, thov khuav ntawm taw xwb ntag, txhob txheem plaub txheem ntug. Kwv tij, koj rooj plaub no koj swb lawm na, koj swb nqaij no nqaij no lawm. Es yog koj txawj has los koj has, koj tsis txawj has los kuv mam has rau koj. Thov khuav ntawm taw ntag. Yus mus txug tom tus sab tod, yus tas ris rawv rab txhum ntag, txhum sab twg los mob, thov koj tsa lub zaj muag saib. Koj tsis saib yawg los thov saib kuv. Thov khuav ntawm taw ntag. Luag has tas pe ib caug tsim kom ab lag nyaj, hnub no kuv tuaj chawj tuaj pe tuaj thov koj, ib suab quaj qw tuaj thov koj, koj zam lub txim, koj txawm tsis xaav rau yawg los zam rau kuv, kuv yuav ncu koj tus txaj tus ntsig mus tag ib txhis. Thov khuav ntawm taw ib tsoom kwv tij Moob. Luag tej laug has tas khu nyoo npoj qhab mab nyoo npoj khij, yus yog tus, luag tas swb muaj kev thov muaj cai, yus swb tab sis yus thov yus muaj cai. Kuv tsis tau pum dlua ib tug tuab neeg yus mus thov luag, luag cia li yuav muab yus tsawm luag tas chib thawj puas lam, tsis muaj na. Luag tseev chim rau koj ntag tab sis koj mus thov khuav lawm mas luag lug lug phem luag has tsis tau rau koj li lawm, xaiv lug lug zoo has rau koj lawm hab xwb. Ib tsoom Moob, qhov zoo yog lub qhov ncauj. Tus zoo thawj coj khu plaub khu ntug, tsis txheem plaub tsis txheem ntug. Yog nqaij nuav yog yus tug kwv tij yeej lawm, es saib kag yog tug sab tod yog tug txhum lawm tag, txhob rawm foob luag. Yog tus zoo thawj coj sab laj tsuag tsuag txhob rawm foob luag. Muab kag ib khawv lug rua luag tus zoo thawj coj tod tsuav, cov plaub ntug no mas zoo li nuav li nuav na, tab sis peb kuj tsis thwm hauj lwm luj dab tsi, peb kuj tsis xav li cas, peb kuj tsis muab xav ua qhov luj, mej tuaj peb sib tham ua qhov tseeb. Ob tog lug mas zoo li nuav li nuav mas mej txhob xav li cas hab. Peb txhob ua ob tog neeg, peb ua ib tog neeg xwb es mej xav zog tuaj peb sib tham. Luag yeej paub kawg ib tsoom kwv tij Moob. Txhob mus txheem plaub txheem ntug, txhob tas yus tus yeej lawm ces yuav tuaj luag tom nuav tsij kom luag ti ntsa nkaus, txhob ua li. Yus yuav tsum muab yus tus nas hab, yog yus tog yeej lawm na, muab yus tog nas me ntsis hab, es kom luag ho tuaj pum luag kev txhum, luag ho tuaj has yus ib lus zoo hab. Ces muab plaub ntug nas tseg ua kev tag. Tus zoo thawj coj na. Qhov ib li no, qhov ob, ib tsoom kwv tij Moob, yus yog tus zoo thawj coj tag, yus yog ib tug nreg ib pab kwv tij, muaj ib rooj plaub nav qev tod tuaj yeej paub tas luam ua nyuj nas vaj suav nas luam. Luag has tas qhib muag plav ua rua yug tus neeg, twb yog luag ua rua koj lawm na, koj puas paub, koj tus zoo thawj coj. Luag tsis saib tus ntawd los luag tub saib koj na, luag tub hnov koj lub npe lub suab lub xeem na, koj yog tus thawj coj, luag tub saib koj lawm, luag yuav plaub rua koj tus kwv tij ntawd luag tub saib pum koj lawm na. Luag yeej tsis ntshai koj na, luag has le ua nyuj nas vaj suav nas luam na, luag has le nas ua zug ib tog tuaj na. Yog thaum zoo li no lawm, koj yog ib tug zoo thawj coj, koj muab xuv kag rua luag, yog luag tsis pum luag kev txhum, luag txheem nrov nkuav. Ib tsoom kwv tij Moob, koj nrug koj tus kwv tij sab laj, sab laj kom ntum na. Luag muab nyaj txag tuaj nplav, txhob lam noj luag cov nyaj ib tsoom kwv tij Moob. Luag muab cov nyaj txag tuaj nplav koj ces tau cov nyaj ntawd ces coj mus foob luag ntag hos ib tsoom kwv tij Moob, kuv has ncaj lawm. Luag muab cov nyaj tuaj nplav koj ces koj tau cov nyaj ntawd ces koj has tas, cov nyaj no mas has li no na. Koj muab cov nyaj tuaj foob tuaj nplav kuv tab sis cov nyaj no tsis tos kev tos cai noj lawm. Mas tej zag koj cov nyaj no yog koj muab tuaj ndlav kuv li no no mas koj cov nyaj no kuv yuav tsis muab rau koj lawm hab lauj. Tab sis kuv yuav tsis yuav na. Luag tas txheej hlub muaj txheej hlub, txheej yau muaj txheej yau. Qhov txhab ua quav puas coj, txheej hlub ua txheej yau yuav. Tej zag koj cov nyaj no kuv yuav coj mus qha nom qha tswv, kuv qha nom qha tswv lauj. Koj txhob yuav luag cov nyaj ntawd tab sis koj coj mus qha nom qha tswv tas nws muab cov nyaj li no tuaj ndlav kuv. Ib tsoom kwv tij Hmoob, koj yuav tsum nrug koj tus kwv tij ntawd sab laj txuj cai yog txuj cai, luag cov nyaj koj tsis noj. Koj muab tau luag cov nyaj coj mus qha nom qha tswv, qha kev txwj laug neeg tas tus nuav muab nyaj tuaj ndlav kuv npaum nuav npaum nuav tab sis kuv tsis yuav. Kuv muab txuj cai rheeb coj lug yuav kev ncaj nceeg. Thaum zoo li no lawm teb chaws, kwv tij neej tsa haj li pum tau tas koj yog ib tug zoo thawj coj ib tsoom kwv tij Hmoob. Raws li kuv pum ces peb tsuas muaj tus thawj noj xwb na tsoom kwv tij Hmoob na. Peb ua neej nyob los ces tsuas has tas txiv faj kum poob ncaj vaub kib qhov ncauj ces cua xwb no na tsoom kwv tij Hmoob. Peb ua neej haj tsis muaj kev sib hlub kwv tij neej tsa. Mas kuv yuav has kuv cov lug kuv yuav has tsis ntev na, kuv has li nuav xwb, kuv cov lug no txawm raug rau leej twg lawm los zam lub txim. Peb yuav lug ua lug ib tug thawj coj uas zoo xav tom ntej tom qab ib tsoom kwv tij Hmoob. Kuv yuav ntsib suav dlawg tsis ntau na, kuv tham li nuav xwb tso tseg. Kuv txawm has raug rau leej twg los zam lub txim pub na tsoom kwv tij Hmoob. Sau fuab cua nuav peb tsis yog yuav has lug ua yuav ib txuj kev ib txuj cai, tsuas peb tsim kev lom zem hab tuam ib tsaug taw rau ib tsoom tub tsoom kiv, ib tsoom phooj ywg suav dlawg ua kev lom zem hab ua chaw xav thim xav rag xwb. Es noj qab nyob zoo mej, peb sib ntsib dlua na ib tsoom phooj ywg na.